Ayan. Nag-iba na po ang kulay, di ba? Okay, haluin lang po natin ulit. Para na siya, guys, pomelo. Tikman natin. Okay. So, yan. Lalagyan ko lang po ulit siya ng sugar. Depende po, sabi ko nga po, depende sa lasa or sa tamis na gusto niyo.